Laiza ginra kata November 3 ya shani Covid ana jet mu ai masha marai 157 bai jat wa ai rai nna, ya aten si kaw na chyang hkam nga ai masha yawng rai yang, marai 214 du nga sai lam, ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti ndau da ai kaw na na chye lu ai. Ya aten Covid-19 ana zinli chyam bra ai lam hpe hkang zing lu na matu, Laiza Muklum hte Makau grup yin mare kahtawng ni, hpyen yen dabang ni yawng hpe lockdown jahkrat nhtawm, swab jep ai masing screening galaw nga ai re. Muklum kata gun rai seng, gat seng, manap gat ni yawng hpe, bat mi pat da lam nga ai hte, Muklum kata ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw nna, masat jahkrat da ai Covid makawp maga tara ni hpe tup hkra hkan nang hkan sa na matu dingyang sadi jaw ndau ai lam, jep joi ai lam ni galaw nga ai re. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Jayang kaw gaw, ana jet mu ai tsi kawn lajang hkam nga ai masha marai 682, Sinlung Bum ginwang kaw marai 19, Manmaw ginwang, Ulangpa ginwang, Shwigu ginwang kaw tsi kawn lajang hkam nga ai marai 180, Dingdung ginwang kata marai 255 nga ai re hpe mung, ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw nna chye lu ai.